Hen yma, dwi wedi dod i'r 7 Seren yn Wrecsam ar ôl derbyn gwahoddiad i ddod i barti. Rwan te, dwi wrth fy modd efo parti, a dwi wedi gwisgo y siwmper Nadolig. Mewn â ni. Aled, ydych chi di egluro wrthyn ni be yn union sy'n mynd ymlaen með heno? Wel, fel arfer ar nos Lun, mae yna grŵp o ddysgwyr yn cyfarfod ar ei liwt eu hunain erbyn hyn, a maen nhw'n trefnu bob hyn a hyn rhyw ddigwyddiad. Mae Tecwyn Ifan di bod, mae Thomas Ifans o blaen Bethan Gwanas, gwahanol bobl. A erbyn hyn, maen nhw'n edrych ar ôl eu hunain mewn ffordd, sydd yn wych achos maen nhw'n cyfrannu yn ôl i'r gymdeithas ac yn creu nosweithio fel hyn rwan. Dyna beth ni isio mewn ffordd, yn de, efo dysgu a dod yn rhan o'r gymdeithas. Wel, mae 7 Seren yn pwysig iawn ar gyfer yr ardal, achos da ni angen rhywle i fynd i ymarfer neu jyst siarad Cymraeg gyda pobl sydd yn debyg i fi, dysgwyr eraill yn y dref yn pwysig iawn. Jyst i codi hyder i fy hun ac yn jyst trio datblygu y iaith yn yr ardal. Llefydd fel hyn fydd y lle gorau i ymarfer y Cymraeg. Os wyt ti'n lwcus i gael cymdogion sy'n gallu siarad, mae hwn yn dda hefyd. Ond os wyt ti eisiau codi dy hyder, rhaid i ti trio siarad Cymraeg. Wel, dwi'n byw'n Caer, felly does na ddim lot o gyfleoedd i siarad Cymraeg yn naturiol yn cymdeithasol lle dwi'n byw. Felly mae'n andros o bwysig bod llefydd fel hyn yn bodoli. Mae'n pwysig iawn i mi. Ac roedd bron pawb yma yn ddysgwyr, mi roedd pawb efo rhesymau gwahanol am fynd ati i ddysgu'r iaith. Yn y lle cyntaf, roeddwn ni yn bwriadu symud i fyw i Ynys Môn. Ac nes i ddeud wrth fy ngŵr, wel, os dyn ni yn symud, rhaid i ni ddysgu siarad Cymraeg. Wel, yn y diwedd, cos mae yna lot o pethau yn mynd ymlaen yma, penderfynon ni jyst i aros yn yr ardal yma. Cos be o'n i eisiau gwneud, o'n i eisiau dysgu Cymraeg yn ddigon gynnar i casglu fy mhensiwn yn y swyddfa post, a dat be oedd pawb yn deud. O'n i eisiau dat y scandal, ti'n gweld. Ond dwi jyst wedi dal i fyny, dwi wedi clywed lot o scandal erbyn hyn. Yn ogystal â gwrando ar scandal, mi oedd na bobl yma ar gyfer y gystadleuaeth siwmper Nadolig ora. Ac hefyd, i weld y dyn ei hun, Siôn Corn. Dwi'n meddwl bod cefnogaeth y dysgwyr wedi bod yn allweddol i fan hyn, a mae o'n rhan o y lle bellach fod Cymru Cymraeg a dysgwyr yn cymysgu a yn creu digwyddiadau efo'i gilydd. Mae cefnogaeth nhw'n fawr, a mae o jyst yn le i'r iaith fod yn gymdeithasol, a hefyd, ddim pwysau falle gwersi o hyd, ond cael ymlacio efo'r iaith hefyd. Cyfuniad o ddau, mae'n siŵr sydd eisiau.